لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Slama ala kan be wani ndungo bulu ko fi aman sinsini ala to barkali hakimu masani ko do masani be hina ka jona erbe mako nye masani mako samasa sati masani nyene ma tigi masa ali jina tigi jahannam tigi herbe tigi allah dhul quwwati al matin sami be dugu kolo fense ka kla ka ku ka tan be do ala nye koro dala mine kan tanche iye mi fo iye mi laje ka tinyi nga kelengele be laje lena e jon hay tanga da alala ay tanga ala don ay tanga sa ala ya subhana hada ba do nya do na alala e masay ngabo masay kai masay nya fune sre ijo iki yara laje sanfe fo duguma ijo iki denu laje ijo iki kaso laje nyogondo be obe kashinyamana nyogondo be ufle bana glan kan santa samuga emi kenama do yemunke alaye alaye da kikanye flatike do wolo la dugu kolokan usa o manyena ma alaye unyama yele nyebe mi ku yemunke alaye do wolo la kasa bobo de do dakabana dendo be niwi o damne lendula do kulo grene no be puma mo fe fuku teke ketan hade ma dendo be kabi ala do be duguma nambara do matama hey ne bay to nga ala do ay to nga ala do hakimu masa arrahman arrahim jihina fitini wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون ألا إنما الدنيا هو ذل وندم إن الدار الدنيا لهي حيوان وعيشك في الدنيا محال وباطل وما الدهر هو أيام والدنيا حامل عليك بتقوى الله سرا وجهرا الدنيا ملعون ومعون ما فيها إلا ذكر الله الدنيا سجل المؤمن وجنة كافر أما فعلك مفانية تقص الدنيا أما موتاتو إجنية دمودو bali majugu enyati bade untatola ashimana sinji jugu Allah enyati sinji utatola wa asima sigin kana dugu kolokan fu nyogon jugu fu nyogon beka nyogon blasra he teri jugu sambina ni teria akira jugu yayi samugan teria akira jugu yayi ta damine bena katala ba fitnena enyati lay nyogon beka nyogon blasra enyata lay nyogon beka ta chugomi Islam ay to nga sra alanye anga nye bla ay to nga sra alanye hey ay mirisa ala de wajahat sakaratul maut bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid bil haqqi aynun yaqin innun yaqin haqqun yaqin aynun yaqin hey yakinu bana uzkuru al maut wal bilah uzkuru هازم اللذات اذكروا مفارق الجماعات أي ميري أكثروا من ذكر هازم اللذات أي نودا من تكبخلا أي ميري كوني نبنا أنانفوك وفرا anga diebla koni sayai kale de bina deni bafara aye miri koni de bina teriya uban aye miri koni de bina sonyuman kono daban aye miri koni de bina 3 places kuban aye miri ne ba koni de bina kati million biduru ka do akono ka climatiser kala ka deni ngaraw kala koni de bina ban aye miri koni de bina hasidiya ban kansina hasidiya sinaya hasidiya bensen konia juguya koni de bina mursula taba ni nya tourna melekenya la billahi te do mursula tuni na yi so 3 places ka bulu bi jigi den senu ka nyegene ke debenka
n'a ye sɔrɔ koli la bolo wɛrɛ b'i ka koli la se n'a ye bazin riche sɔrɔ kana 1000 an bɛ ciseau don a la k'a tigɛ yan n'a ɲɛ ta don cɛ k'a bila duguma ka kasange 800 ta k'a don i la n'a ye sɔrɔ misigi lamɛn la kaburu bɛ sen k'e don a kɔnɔ ni lahara tɛ e tɛ misigi lamɛn tuguni ji kalaman de bɛ ta k'e kulo sɔnsɔn n'a ye sa n'a ye sɔrɔ mɔgɔ kɔrɔfɔ la i da tɛ don maaw sogo la tuguni an bɛ bandigi de b'i kunna ka kɔrɔmugu k'i da ka bandigi kɛ ka kɔrɔmugu digi ka taa i ngɔnɔ na k'i da furuku 2 fa k'i nu fa k'i ɲɛ fa a ka hakɛ to k'i duguma sira fa k'i bolongɔnden 10 ni senden 10 ma k'i ye ka sɔrɔ ka fini don i la ka kusi don i la ne baw k'i meleke k'a ba k'i wusu ka t'i di ala ma subhana ko diɲɛ banna a fini ɲuman don tɛ laban a sanu ɲuman tɛ a wari tɛ a fini tɛ den ka ca n bolo ala mago tɛ nin na hey dunuya ay to an ka sira ala ɲɛ ya ayyuhallazina amanu atiu Allah wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum wala da ala la ka da la a kana sɔn k'aw ka baara ɲumanw tiɲɛ a ka da bilibili la hey aw minnu nimaniya ka da ala la ka da ala kira la a kana sɔn k'aw ka baara ɲumanw tiɲɛ ni juguya ye sa a ye da ala la a kana sɔn k'aw ka baara ɲuman tiɲɛ ni diɲɛ kanu ye ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin ay ke tiɲɛtigi ni kɛra tiɲɛtigi bɛ diɲɛ bila mun bɛ diɲɛ kɔnɔ baden jugu ya dabila a bɛ na ban sigiɲɔgɔn jugu luwanse jugu a dabila diɲɛ bantɔ don a kana u yɛrɛ nɛgɛ diɲɛ bɛ na ban ala ka hinɛ an na a lahara de kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔ ye mɔgɔ min siran n'ale Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ ka seereya dogo la ka seereya bange la ko ala ye kelen ye ko ala subhanahu wa ta'ala wallahi k'i ye kelen ye an ka siran ala ɲɛ an ka kɛ tawhiditigi ye inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad harama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar Allah subhanahu wa ta'ala koti akunyi aljine innahu man yushrik billahi faqad harama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar ne aljina haramu ya flanka foma ite do ikeri ira kuntonyo bakai inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida mbe ya fa jumu be ma gine kono fo flanka fo ya feni ka go ala maliam so mo do ko juguye Mariamu soma munke jiye kono bi cɛ kama ama munke nafolo kama ama munke den kama safuni ala hina na jomina Allah subhanahu wa ta'ala ko ala kirama la in ashrakta la habatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin akanti ala kirama abado bilibilité flanka fo yake foka dugukolo meleke ako ala kira le mi ngachide ni flanka fo yake diye dugulu be bay ka bara bela sallallahu alaihi wasallam ne ba eni ne sa anda laje anga bo moru dala anta laje anga hasidiya bla wallahi hasidiya de be mo bla mo rasul taala anga laje sanga fara nashila anga fara sebena anga fara tafola anga fara sirikula anga fara tebe barala anga fara porte femani gogo mala ay sebendi on bok molola buguni ta fe teneshuni alamsasu ay fara nashijila hey ay fara jiena dako nyekili ay fara moula ay fara somaula ay fara jina tugula ay fara jina sonula islameu ay fara flanka foula wallahi flanka foya mai feni ka juguni diye barabe dugu kolo kan nga maliya muso be ko kebi selila be ko kebi islamu muso be ko kebi ba fo ko darlindo onyi ala be bajo ka barabe la ni femi dugu kolo kan flanka fo koni la ha jodo kiyama kene mamunu flanka fo atika barala ngo fo nyoye de la harakibe mu'ade kan mu'amunun ko la ilaha illallah muhammadan rasulullah wa flanka fa miskala zarati to barala ala be kirimuna flanka fo kiritala directi aya fo ko kalandeni mami de afawiye ko flanka fo te jokiyama kabibe wuli kabui kaburu kono kiyama kleni kama damno ko fo kungulo sogo be tobi nashimuna sebendona
walidenw dabalibaga tabu senbaga ka sɛbɛn k'a kɔnɔ sɔnuw bɛ tigɛ fɛn wɛrɛw bɛ tigɛ hali n tɛ se k'a kuma fɔ yan nɔ silamɛ dɔ kana taa kɛ parce que u pɛrɛnnen don ka ko bɛ kɛ cɛko kama ka fɛnjugu bɔ k'o ja k'o kɛ cɛ kɔnɔ filankafo ka nkalonjugu da waliden na k'a bɔ a denninw kɔrɔ ko furu ka di e ye kuma a man di waliden yan ka waliden baara k'a don sɛbɛn kɔnɔ ka cɛ tɔgɔ k'a la ne baw ka sinamuso tɔgɔ k'a la ka taa bila tasuma kɔnɔ gakulu bɛ ɲaga da la waliden bɛ so kɔnɔ cɛ tɛ fɛ k'a y'a ɲɛ la ka yɔrɔ k'a yɛrɛ tɔgɔ kɛ sɛbɛn na ka cɛ tɔgɔ k'a la ka taa bila firigo jukɔrɔ wallahi ni diɲɛ min to lahara to yastaghfuna minan nas wala yastaghfuna min Allah i bɛ dogo jɔn ma si tɛ dogo ala la ka waliden baara k'a siri kɔnɔ sen na ko kɔnɔ mana taa yɔrɔ yɔrɔ ko waliden ka taa waliden filɛ palon na tunga fɛ hali taa yɔrɔ kelen t'a la maa jugu ka baara don yan ka waliden baara ka taa bila bu la k'a mangoya bɛɛ ye ka waliden baara n'a donna biro kɔnɔ a ja de bɛ tigɛ a dɔw kɔnɔ bɛ boli a dɔw bɛ sunɔgɔ hey wallahi lahara bɛ yen saya bɛ yen kabu bɛ yen kabu ɲangata bɛ yen sigara gɛlɛya bɛ yen fɛn min mizani bɛ anw ye fɛn min suratu bɛ anw ye fɛn min tasuma bɛ yen san ba saba ala y'a dilan k'a ka dimi bɔ so a y'a to a ye sabali n'aw ma sabali wallahi n'a to ni kɔrɔ don min i tɛ b'a cɛ la i bɛ ni cɛ kabu kɔnɔ a ba haraw na d'a ma nimisa baji i b'a cɛ fo k'i sɛgɛn bantala khalidina fiha abada na sumana te kalaya na kalaya te sumatu ala ka boda kanyi ala kan te tawhidi tiye wallahi ala ka islamu muso bo flanka foyala seli kote sun hiji jaga tanki makke tawhidi tigi dafa lenye ala magote ni shila tanki be flanka foyala magoti ka suna amagoti ka selila na kadiye sa alkaba kono ka alkaba finika ki kasange wallahi ni sara flanka foyala ala magota ala donc ala kama ika jalamugu diambe famele kala be tasuma kono mawsilla ala ka ko fe ka tasuma kono a chama siginyo jugu silla ala ka ko fe ka tasuma la hasidu sella ko fe namima sella ko fe jaw be islamelo be flanka foyala wallahi hali sara alkaba kono shiye bi wulumvla ala ti yafima islamu so be de kera mori kando nay nti ta mo nyini meta nyira ni ala ko ka mandaye nti femi fe dugu ko ka flanka foya hey ta ala kadala madai jiye kono dani kabo komi ala kada madai jiye kono bonya be damina komi ala kada madai jiye kono karama be damina komi ala kada madai jiye kono yafa be damina komi ala kada ni madai jiye kono hakli sigini yafa ki sonfo ki wasa jiye kono adate dukolo kani ala kada te ibetami mo joli ka million joli duna muso dama mi ne wole malmato mami wallahi ka kuma ilege sede ne mi do mo bara la be million bo ma fu yin malmatu ma ba me du jo ka ba malmatu mami ni nya di fantoma ala bi ma go glan wallahi ne baw ni adi alama alaba dima ni adi alama exemple ka chan ni mo ki be kuma yere ka exemple kan e ala akuma ka chan anga ko to ala bolo ayye aka hanu to alama ne baw ni ti mo were meni exemple ke ni teme le duruka ni kirane mami yere teke kono sin yere ne baw ne bo hiji la comme lundi dimanche lundi anana domi odugu saje avec comme un sera no lundi souffert mardi nga demu somando fumbe nyamana anana fi anana do anye blinendo anye folu ke do anye blinemba ene ngone kumbati ngomumbe ako neba nsignyo msodo de be kono nya kononto den fitini de basina den kalunani vocalité galon ambe do ko mi biniye galon tige ala bi da keneka vocalité do abita bien européen also ne wulila 11h ngaye daraka labe mena dominike yenko kanga seliju ta kanga chiuke ngaye nyama kanga daraka labe don dem soni isigi ako ayata toma ko mi mbado korli firdausu mo ala ka barka dola kuma chama firdausi deme mese muso yerema ala klobola
ako kunu ako den fitininini kalo nani komo fe den nye de jalen tora adabe ka warabe kanina klina nuna lay komo be dena jite bashina waita bolo kan nono sanga di dema ako ma o makarno hina de bena ndemso flana ayeni fo do ne sen fla bo anko nisna kansiki wallahi yake Allah ya baka wi ay to anga ke Allah yana ukata mu dala ke Allah ki siga fo Allah me kan jabi kono wallahi na taka na taala foni ma da Allah la ayeni fo do ne sen bo ango ne sigi ne baw ala iklobe na ya siri wa so wa saba kilimenku dugu jane na don dugu saje nga sobe fa jamala ne wo dere wo jama kacha ngo wa flamine wa kilimine ibi to chama 600 orange money na nga ka nono sa di 600 dumini ne te se kan ndun ka waliden to konwala ya fonya tara ni de le mayin sin flabo ango soni ngombe bo ne ko ala ngo wa kelen ka dogo alala wa kelen an go be anga depensima nsegina kana wa flata ngo ala domina Bubakar Sidiki anana ala kira sallallahu alaihi wasallam wa fle ala ko astaghfirullah ala kira ko Bubakar Sidiki ma kiya muntoso akonye ala na ka chidin toso ngo ala ne fana beni laje ala wa kelen ba ke bite penser wa fla ala mba di alama ala mbe fe ka sigin ika ala ika jabi wallahi islameu la harameta sigaka ala nyoko nkele ne be ka pumata sokono nko ndem so talen ko ni wa fly ngo ala mbe fe kan jabi sisa ngeme fe ka hinena jama bendala ala fantaw ni desebato be kana lajente fe obulu la ngolo nga sigi wa ala mmagodo warde la mbeki kono ala ni wa flende ala mambi kono wa kelen kono be ke be depasser ko mu foite ngoma sa subhanahu wa ta'ala mbeki kono ne baw billahi chide manaka bo chike ona folo ay joanga ke ala isa wallahi ntake ko yere fo ntake paste ko yere mba fo ka dusu do islamé kono ake ala ki sigi ka resultat kono mowtwe kamana gama machine ne je dugukolo ka kiyake ala ki sigi ka kono kama nyene bo o ala te na ma fefe nyene bo ka herata la ne ba hali chide mana ne ka telephone sonena ne ko allo shenko maka assalamu alaikum akone ba ako so enchima mfleni wami dala ne ko haywa ngo gera dokotoro so do be dala ki joyi ne nga barakela blakata chi kumbe ay mindi akira ala nyena he ala de alaye aye farji fembe la yo so ala la sa abaki yetakana tala kana fu nyini gye kono ala nyini ni ala nyini gaina ni te salonye ni te salona sinie ni te chinie ni te chini ni kera 600 sawera ko tede hala dokku madafa waslama ay fanga ke alay ni gele ya bika toro bika flanka fu tue slama udi ka war bede halakira ka beta kinya moriso na ika joko flaseli ika fantando nisondia nika fu gele ale yatime do nisondia nika ku gele ari de nga papier ko gele ara mo ko bala dama mi yan wele na isa katibo ka visa ko nuka papier ko la ni ala ke trafata ni hake bola mumba uchimoruma muna otefa morula bege desera slamo de desera ka fa morikandona hey slamo de desera ka fa nashila slamo de desera ka fa sebena slamo de desera ka fa gogoro jugula slamo de desera ka fa buguni tafela wallahi soma baratara slamo de desera ka fa la waita abita ala so nya te gi so te la raso no be ala ko ne ma fa ka chi ne ma de yo farantin ka kuma ka gele ma foka chima ma foka dinema ni ma be fantando don ko bi kerefe ko ka sulila wallahi ni gelabi la tani sonde ka ala kono ala bena joyo yirila ala ka yafambe la jenema kisini nema ni barka ala ka jide Mustafa kan ne baw ne balmaw an be ala nyesranye dika wa man yattaqillaha yaj'alu lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib nya fawye darsu temene kuna sini ngoni Allah subhanahu wa ta'ala udugu sajay rana
amena darsu to dafa Allah subhanahu wa ta'ala kalatike kono jama kera ka yoro bella jelin fa mase kan yero so mo la ka darsu di be ya fanyini aw fe o laydu ta fantelala Allah sona bi an segina kana groupe kan amena darsu to dafa Allah ko ni sana nye bi gasige yoro la ima sigi yoro mi ay to anga sira Allah nye ay to anga hile ay to anga makari ay to anga so alay ay to anga da alala Allah nye sanye elle bo fentani flabe Allah pour qui dugukolo kayma safolo ni sabe so kati do aka aljine bakono faqad faza fawzan azima afola ko ni jomi sana alanye Allah bi te mumini da falinye abike islamai wala tamutunna illa wa antum muslimun ay mutangarda kana so ka safo ka so rikira islamai hey faut ka so rikira mumini faut ka so rikira chietigi faut ka so rikira koglamai faut ka so rikira sabali joanye faut ka so rikira batokele kuma chama meni ngono de ngani sana alanya bi ke islam nyumai ni sana alanye abi dusukun fani ni mania ye hey ne baw femite so dugukolo kani alaka dite ni sana alanya ba di mani mania aflana bi kanu ni alayi kanu ba sinu ikakobela na yi kanu ako alatirama na jonte ba farda selila kanafla chama ke fo nga kanu ni nga kanu mba ken senyi abi abseme kene ala si ko de beni nawo seme ala la subhanahu wa ta'ala ala bi chugumi ala yere de bodo subhanallah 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 sanu abiye ako abi kenye nga jonye beken ne beken nga jonye beka dai beka bulwe mbaka si inyete haramu la je dugukuluka ne ala yikam hey on be fen chama nan kan ka san koy on ba do kan masi ala ka kanu ma folo an be do bola aw bola ne bola ne ala yikam beki buru fay bulu te haramu du e bolo te do koloni na dugukuluka wallahi beki bulu beke fune sire bulu de ka taka di do ka taka di yani ka sakana takabo achela kira nya te fo nya yitu ida beke ala dai ete haramu boyda ite makofo ite galunda mola ite foi ala kota ala kira kota kwane ka kala ida beke ala dai wallahi se fla be sinji de tuate takata jine fo ite ta balani shokero ite ta sumuke yoro ko balma bebe ko nyara beta ala ka ko balma ala de balma da naka to ni ma to beta sorinye ha beta sumuke na kan infana mata ki sente ke haramu sena ni ala yi kanu ka ba sembe do ka ko bela jelina hani sendo na komi chiene na obe glam wallahi ni do na komi glam na obe jidi fulto se joma ala ka kanu ko ala kan ni au kanu ni bo sabana ni mani sana alanye ala bi sabati ala kira ka suna kan ni suna nga gelan koy Allah mu ye freke bi mu ye nyagami kanyi mamadu ka sira bla odedo no to wallahi ni mauma to ala ko ka to ala kira ka suna koy tefli dugukolo kan ebe lafiya di nga mu ye ji nyagami ka be halaki ka beke ka diye kanu anye bilibili mi nasira bla wani sana ala nye ala bi sabati Mustafa sallallahu alaihi wasallam ko ala bi sabati ala ka suna ka c'est automatique abe na de seta la sa ala nya bani ikato to alama ananina ni sana ala nye kite ke hasidiye wala hawla wala quwwata illa billah do ba fa mami kibe kule ne baw dokera kulela na makula mbake tukodi ni daras la memina alhamdulillah ibita so duskun fa de hasidi ala ko hasidi mistala zaratina be duskuna kite do aljanna kono ala ka ko ti sallallahu alaihi wasallam nabi Musa alayhi salam atato to sina kulula kabe tabbawo ke alafe atemena chela be seli abe kasi hey ne bo kasi do be bonina koyi atali ako ala ja jombi bulu munu be ala batu kateme akachidonka ako Musa ti magula
nini sara saya de bani tasuma ce kana ye kule la koyi kana ye ni seliba ina kana ye ni ala ko bayina na sara dungu dum ba bla ka tasuma na ala te mo tonyo sa jon ana to do ba fu ko ala ka hadisa sallallahu alaihi wasallam ko ala ko ni ko ala ka ko sallallahu alaihi wasallam kibe ala bato ka bato ki sato do kibe juguman kelenge kibe tasuma la kibe ala kota ki sato do kibe nyuman kelenge kibe ta aljanna kono ne ba aw ni ala che o ala do ala min to ko ya fa masani hine masa hali hadama dinto mata nyumanke o ka juguman kelindo ankela ne ba wallahi ni kulo bi kandala ibo to e to kuma te ala mini mote kelenye ko de be hadisa la ala kirate kuma saraw fe koy abe kuma haklimaw de fo ulil albab ya ulil albab hakili kise dunko ala kira be kuma ulude fe ibi wallahi ko remunye ibi ka fendo de bangi temi isato ala bi da keneka ebe seli la die dungo ebe hasidia la isato mi ala bo da keneka hadisa ko ofle nga ibe juguma na ibe taso do bu dusukun kan o ko te ki dusukun kan ki ka juguma kede emi tigi de ibe laba o de makuma inda ko nyekili la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam